Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ 11. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ loꞈ-e sheˍ htaˇ, laꞈ sheh hk'aw lo haˉ pui shiˍ vawˆ-a sheˍ laˇ? Laꞈ sheh hk'aw lo haˉ pui shiˍ yuˬ ka taˍ sheˍ laˇ k'oˆ ve, na nyi hkawˇ awˬ lonˉ ma te ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ ceuˬ a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a sha sha te g'a ve kanˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chaw a shu awˬ pon kaꞈ, teˇ sha jaˇ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ taˍ ve chi ve aꞈ pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hpehꞈ la ve, luˬ ve shoˇ ve haˍ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ hpehꞈ la chehˇ ve pa taw, venˇbaˆ taˍ sha jaˇ kaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ ca cawˬ ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi k'ai ve yoˬ. Teˇ taw gaˬ leh G'uiˬsha hpawˇ lonˉ chi iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a ngeu diˬ aꞈ htiˍ, a ngeu aꞈ hk'aw aꞈ htiˍ heuˆ leh pfuhˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui aꞈ k'awꞈ piˇ ve, awˬ lawn k'o ehˉ te teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh teˇ k'awꞈ peuˬ teˇ k'awꞈ te leh yawˇ hui aꞈ oˇ pehˬ shaˉ lo hk'a gaˬ yuˬ shiˍ k'oˍ piˇ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ leh meuˇ teˇ k'awꞈ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ hpawˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ha laˬ ha laˬ, nuˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ maˇ g'a, teˇ g'aˇ teˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, hawˉ hk'aˆ paˍ chi haˆ pawˆ tawˆ la leh oˇ ve haw loꞈ k'oˍ hk'aw ciˇ leh k'ai sheˍ ve yoˬ. Awˬ miˇ ma lehˬ, G'uiˬsha hpawˇ lonˉ iˉ kaˆ tuˬ loꞈ e kuiˬ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh vaˇ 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 te-a leh tuˬ loꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ te-a leh yaˇ miˇ ma htaꞈ maˇ ha k'aˉ leh yawˇ ponˬ tuˬ ca ve chi hk'e ve hawˉ hk'aˆ paˍ chaw luˬ kuiˬ chaw chaꞈ chi tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, po htoˇ ve yaˇ miˇ ma ha k'aˉ tcuhꞈ tehꞈ k'oˆ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ lawˬ. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teh-a ve, 10 hk'awꞈ hpaˇ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve, k'awꞈ hu uiˍ leh cuˇ yiˍ ca piˇ ve, bawehˆ g'a ve kanˉ g'a ve awˬ g'aˇ hk'a gaˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ miˇ ma baˬ ve le k'oˆ k'o, awˬ miˇ ma oˇ ve chi yawˇ yaˇ miˇ ma ve yaˇ loˍ cancer hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ yoˬ hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ g'a chehˇ-oˬ. Chi pa taw, nyi ma sha tuˬ G'uiˬsha hpawˇ ca ciˇ guiˇ chehˇ ve law ceˇ. Ca taw ngaˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ lawˇ pfuhˍ ngaˬ awˬ hk'aw leh ponˬ e kaꞈ, ngaˬ suh tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ haꞈ shaˉ maˇ g'a, nawˬ hk'a leh haꞈ shaˉ mehˍ, hk'a leh hu uiˍ mehˍ, cuˇ yiˍ hk'a ca tcuh mehˍ, chaw hk'a chaw te htaˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ ga piˇ mehˍ tehꞈ, tawˇ shaˍ daꞈ awˬ veu law ceˇ. Chi pa taw awˉ k'aˆ paˍ chi kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ yaˇ htaꞈ hk'a haꞈ shaˉ leh, yawˇ kaꞈ yaˇ hu uiˍ leh yaˇ miˇ chi kaꞈ cuˇ yiˍ g'a leh kanˉ g'a ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ pa suh ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ pa bvuhꞈ teh taˍ ve diary teˇ nyi teˇ nyi bvuhꞈ ve liꞈ oˇ ve htaꞈ g'aw nyi leh g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o chi hk'e le ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ ve te-a laˇ ve taˇ heꞈ aꞈ nyi leh hto chi hk'e law k'oˆ leh, k'oˆ cheˆ maˇ g'a ve chaw, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo ve awˬ lawn hk'a biˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve pa taw, venˇbaˆ taˍ ve taˇ vaiˇ vaiˇ jaˇ leh sha jaˇ ve kanˉ htaꞈ te te ve taˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ la ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e mehˆ maˇ mawˬ ve lehˬ, awˬ nyi paˍ hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve aꞈ, te caˍ te taw chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ, taˇ vaˇ kaꞈ taˇ hkuiˇ kaꞈ kanˉ g'a hteˇ co ca leh yawˇ kanˉ te ve yoˬ. Chi pa taw taˇ hkuiˇ tiˉ k'awꞈ la ve, taˇ hkuiˇ k'awꞈ la k'o yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ tehꞈ hpehꞈ ve tehꞈ shu shiˍ ve pa taw, teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ ve sha hteˇ shiˍ k'oˍ la ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ shiˍ k'oˍ la ve, teˇ pawˆ k'o yawˇ oˇ kanˉ te kuiˬ awˬ taˇ vaˇ kaꞈ te taˇ hkuiˇ kaꞈ te huiˍ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ e ve pa taw, lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ hk'e te k'uˇ chi la leh aˉ hk'aw shiˍ k'oˍ la ve, oˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, po htoˇ ve chi ma k'oˆ pehꞈ puiˉ ve, awˬ hkiˇ shawˍ leh mvuhˇ shawˉ tawˆ e k'o mvuhˇ hpeuꞈ shehˍ k'aw hkui maˇ heˆ k'o maˇ k'awꞈ la, teˇ pawˆ pawˆ k'o lawˇ pfuhˍ paˍ shiˍ k'oˍ la mawˬ, teˇ pawˆ pawˆ k'o yaˇ nehˬ shiˍ k'oˍ la mawˬ, chi ve maˇ daꞈ ve te caˇ ve tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ ma chi kaꞈ yawˇ paˆ yawˇ ve awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw chi yawˇ htaꞈ chi hk'e te ve baˆ taˍ piˇ htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'a ve pa taw, yawˇ awˬ to suicide naˆ tsuhˇ dawˬ pehˍ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ miˇ suh-oˬ mehˍ k'oˆ kuˬ-a leh, awˬ paˇ awˬ keu chaw teˇ hpaˍ ca k'awꞈ ga la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve mawˇ la ve awˬ pa awˬ e leh, hkui sheh laꞈ sheh maˇ daꞈ ve awˬ nyi paˍ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ ceh tiˉ kanˉ te g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh yawˇ ve awˬ nyi paˍ chi g'a caˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ htiˇ la taˍ leh kanˉ te ve taˇ hkuiˇ kaꞈ te ve maˇ jehˇ jehˇ te, yawˇ ca caˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ ve teˇ pawˆ yawˇ suh-oˬ, ngaˬ hui hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ laˬ leh, ca ga la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'oˆ maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ nyi ma hui po htoˇ ve, ngaˬ hui k'awꞈ yawˇ taˇ hkuiˇ k'awꞈ la ve ceh ceh nyi leh, chi chaw pehꞈ ma law ngaˬ hui k'oˆ ve awˬ leh meuˇ yawˇ nyi ma luˬ jaˇ, yawˇ hk'awˇ naˆ tsuhˇ dawˬ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ te maˇ g'a-oˬ le. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ g'a vaiˇ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ te tuˬ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 11 lehˬ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ awˬ hk'aw ve awˬ leh meuˇ teˇ taw ceh g'aw taˍ ve k'oˆ te, ka naˉ Yoˇhanˬ ka naˉ uiˍ ve, ka naˉ uiˍ ve 8 ka naˉ 1 te 11 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hk'oˆ yawˇ k'oˆ a ve awˬ lawn chi, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shu yuˬ veu laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Shaˍlonˍ hk'aw lo taˆ e ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ bon yehˬ hk'aw lo yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai leh, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ mui taˍ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ law. Bon yehˬ lonˉ lo mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ k'ai leh yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, haˉ chawˇ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aw ji lo taˍ ve yoˬ. Awˬ cawˬ lo liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chi, maˇ hkawˇ k'o caˉ taˆ poˆ k'o, Yuˇdaꞈ chaw hui ve liꞈ hpu htaꞈ shiˍ ve, liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ ve, awˬ liˇ teh ve liꞈ hpu shiˍ paˍ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve liꞈ bvuhꞈ paˍ chi, Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ henˇ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ ve cawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ shiˍ veu laˇ leh awˬ k'aw ji lo teh ve yoˬ. Yawˇ hui aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, oˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ haˉ chawˇ te chehˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ ngaˬ hui htaꞈ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˉ chawˇ te chehˇ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh taˍ ve chi hk'e ve aꞈ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve tehꞈ k'oˆ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˉ k'oˍ pui liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 10, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ chi ve awˬ g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 22, ka naˉ 23 24 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ le k'o, venˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, venˇ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ lehˬ, shu heuˆ tuˬ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ haˉ chawˇ te ve k'o, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˬ lo shiˍ k'ai leh haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, venˇ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, shu ca behˇ la htaˇ maˇ kuˬ ve pa taw yoˬ. Hawˉ hk'aˆ oˇ ve lehˬ, shu heuˆ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yaˇ miˇ htaꞈ haˉ chawˇ te ve pa taw yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve htaꞈ nawˬ hui oˇ hk'e g'a te yuˬ baˬ ve yoˬ. G'a tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi hk'aw lo, haˉ pui g'a baˬ pehˍ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le, shu heuˆ tuˬ ka tiꞈ te a ve, ka tiꞈ te a ve kaꞈ, hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ chi oˇ ve geh ca chehˇ leh haˉ chawˇ te chehˇ ve mawˬ k'o, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve pa taw chi hk'aw lo, Moˉseˍ awˬ liˇ teh taˍ ve haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, yaˇ miˇ ma chi awˬ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ tuˬ ve yoˬ. Shu aꞈ heuˆ tuˬ awˬ te chaw haˉ teˇ g'aˇ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te a ve kaꞈ yawˇ hpehꞈ g'a tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Moˉseˍ awˬ liˇ awˬ chi hk'e te teh ve law. Venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ haˉ pui g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, chi hk'aw lo yaˇ miˇ ma ceh shiˍ laˇ leh hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ shiˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Chi ve awˬ na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw, chi ve chi awˬ hk'aˬ hk'e law le tehꞈ k'oˆ k'o, ka naˉ ehˉ 6 hk'aw k'awꞈ yaw htaˇ, yawˇ hui chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ tuˬ yawˇ htaꞈ lawˇ nyi ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca gaˇ ve law. Yaˇ miˇ chi ve a shiˍ veu laˇ leh, hawˉ hk'aˆ paˍ tehꞈ leh shiˍ veu laˇ baˬ pehˍ k'oˆ ve chaw, awˬ liˇ htaꞈ kaꞈ te biˇ gaˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ va htaw leh teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te yaꞈ e tuˬ, te hpiˆ e tuˬ awˬ pon, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ chi hk'e te va teh htaw ve law, va htaw ve hk'e le chi hk'e te ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ k'awꞈ lehˬ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo yawˇ ve laꞈ nawˉ bvuhꞈ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ lehˉ g'aˇ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma, aˬ htoꞈ ma ve bvuhꞈ ve naˍ maˇ shiˍ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui yawˇ htaꞈ na nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ hteˇ lehˬ k'awꞈ k'oˆ ve, na nyi tcuhˉ taˍ ve pa taw k'oˆ ve htaˇ, hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve shaˍ laꞈ, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve raˍ biˇ-oˬ, chi ve yuˬ g'a ve k'oˆ ve chi haˉ pui baˬ pehꞈ Moˉseˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve nawˬ ha k'oˆ k'oˆ ve k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ nyiˉ te piˇ ve hpehꞈ tuˬ naˉ, yaꞈ pa taw Yeˍsuˆ lehˬ hteˇ lehˬ k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, haˉ pui shiˍ yuˬ leh yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ baˬ-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'awꞈ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ k'o, maˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ awˉ lawˉ peuˇ haˉ pui yuˬ baˬ. Maˇ baˬ tcuh ve laˇ k'o maˇ heˆ, baˬ tcuh ve, baˬ tehˬ baˬ tcuh ve, haˉ pui g'a baˬ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, baˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ dawˇ k'o, awˉ lawˉ peuˇ baˬ k'oˆ htaˇ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, oˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ lehˬ teˇ pawˆ k'awꞈ te leh miˬ chaˇ hk'oˆ lo laꞈ nawˉ k'awꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, shu aꞈ kehˉ mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ taˍ leh, yaˇ miˇ oˇ ve htawˇ awˬ k'aw ji lo huˉ taˍ sheˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ hteˇ lehˬ k'awꞈ te leh k'oˆ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, yawˇ hui hk'aˬ lo k'ai peuˬ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˍ yanˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ. K'ai loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve suhˍ ca na nyi la ve, haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te leh yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh, chaw nyiˇ moˍ maˇ heˆ k'o, nyi ma taˍ hk'aˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ maˬ lehˬ, Liꞈ hpu shiˍ shehˍ hpaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ leh, yuˇ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ taˍ ve haˉ pui shiˍ ka taˍ ve, yaˇ miˇ ma htaꞈ baˬ tuˬ awˬ pon haˉ pui shiˍ g'awˆ ka taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ leh haˉ pui shiˍ g'awˆ ka taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a suh yuˬ tiˍ a ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ceh teˇ awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ, Moˉseˍ chi hk'e k'oˆ k'o chi hk'e g'a te ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a suh yuˬ tehꞈ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te chehˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ te a leh, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ chi bon te ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh yoˬ le. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chaw, chaw ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon te ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ te leh chaw htaꞈ suh tuˬ k'awꞈ te ve teˇ maˇ yawˇ hui chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve bon hoˉ bon naˬ hpehꞈ ve le. Awˬ htaꞈ hpawˇ ve bon ce ka pawehˇ, bon heuˇ pawehˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ ve awˬ hoˉ hk'aˬ hk'e te k'o chi hk'e te ve, awˬ hoˉ hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o chi hk'e te ve, uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, မျိုးချစ် k'oˆ ve chaw teˇ moˍ cawˬ le. အမျိုးဘာသာ သာသနာ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ te leh g'a te laˇ k'o, chaw htaꞈ dawˆ tuˬ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ kawˆ le. A shu yawˇ mawˇ hpeuꞈ maˍ tuˬ ve kaꞈ maˇ yaꞈ taw ve chaw teˇ moˍ cawˬ ve. Mawꞈ k'aw k'o hk'a leh, a shu yawˇ ve chaw ceuˬ, a shu yawˇ ve hpaˍ shaˍ, a shu yawˇ ve awˬ liˇ k'oˆ kuˬ a ve, chi hk'e le ve a shu htaˇ Yuˇdaꞈ chaw hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ paˍ teˇ moˍ cawˬ ve k'oˆ ve, chi hk'e le ve teˇ moˍ chi hk'e ve chaw hpehꞈ ve law, yawˇ hui chi hk'a dehꞈ maˇ heˆ ve. Peuˬ ve teˇ yanˇ yawˇ hui chi yawˇ hui te ve cawˇ ve yoˬ tiˉ dawˇ ve. Yaˇ miˇ ma chi a yuˬ laˬ leh haˉ pui baˬ pehˍ ve chi cawˇ ve yoˬ. Awˬ liˇ awˬ liˇ hk'aˇ hawˍ ve yoˬ, chi awˬ liˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ te ve cawˇ ve ceh tiˉ dawˇ ve le. Yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te venˇbaˆ ca ve, shu a venˇbaˆ taˍ ve, venˇbaˆ ca ve, venˇbaˆ mawˬ k'o venˇbaˆ te leh ciˍ yaˍ tuˬ chi hk'e ceh dawˇ nyi chehˇ ve. A shu yawˇ te k'o cawˇ ve tiˉ dawˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve. K'o yawˇ hui chi shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ g'a ve, na g'a piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. K'o hawˉ hk'aˆ paˍ k'o maˇ k'awꞈ shiˍ laˇ laˇ te, yaˇ miˇ ma ceh k'awꞈ shiˍ laˇ ve. K'o yawˇ hui ve, yawˇ hui chi shu htaꞈ maˇ na g'a piˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyiˇ bawˬ jaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkawehˉ jaˇ ve chaw, leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ suh tuˬ te gaˇ ve chaw, oˇ hk'e ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve chaw, Yeˍsuˆ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve chaw, Yeˍsuˆ hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Peuˬ ve naˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi a shu yawˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e te maˇ mawˬ le k'o, haˉ pui shiˍ ka ve, baˬ tuˬ ve, baˬ loˍ k'o k'o baˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw leh haˉ pui baˬ k'oˆ ve vuˇ suhˍ tawˇ teˇ hkawehˇ keu a ve, nawˬ hui, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve k'o, awˉ lawˉ pui baˬ k'oˆ ve. Chi pa taw oˇ ve nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ k'o, awˉ lawˉ pui baˬ k'oˆ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ dawˇ nyi a laˇ ve. Liꞈ bvuhꞈ paˍ taˍ leh ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, Hpaˍriˍsehˇ taˍ leh ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve, Awˬ hoˉ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve tehꞈ dawˇ leh, maˇ baˬ haˉ ve pa taw, yawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ a teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ baˬ haˉ-oˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ yawˇ hui maˇ mawˬ k'oˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, chaw chi teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e k'ai le k'o, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˉ lawˉ peu baˬ k'oˆ ve law. Maˇ baˬ, maˇ baˬ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ-oˬ. K'o, venˇbaˆ chi g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh a yawˇ hui maˇ lawˬ hkawˇ. K'o, ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui shiˍ-a kaꞈ, htuꞈ k'oꞈ-e peuˬ ve hk'a peu-eˬ. Chi pa taw, venˇbaˆ maˇ lawˬ hkawˇ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ maˇ g'a. Haˉ pui shiˍ ceh baˬ leh hpeh tehꞈ leh hpaw-e ve, haˉ pui shiˍ ceh hpeh tehꞈ leh k'oꞈ-e ve, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ mawˬ k'o maˇ k'oˆ haˆ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. K'o, yawˇ teˇ hpaˍ chaw shu aꞈ ga piˇ ve, cawˬ tu piˇ-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ, caꞈ tuˬ piˇ-a k'oˆ ve teˇ moˍ. Iˉ kaˆ k'a ve chaw mawˬ k'o, awˬ g'awˬ tawˆ piˇ-a k'oˆ ve aꞈ kehˉ k'awꞈ caꞈ tuˬ piˇ-a k'oˆ ve, venˇbaˆ yaˇ teˇ pawˆ, venˇbaˆ yaˇ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon lehˬ aˬ miˍ tuˉ tuˬ ve suhˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ hk'e le, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htehꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ toꞈ tuˬ ve suhˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ cawˬ ve chaw k'o teˇ pawˆ teˇ moˬ naˆ hoꞈ aˬ miˍ toꞈ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ caꞈ keu ve, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve maˇ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ chi yawˇ hui awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ hui uˉ peunˍ chehˇ ve lehˬ, Saˍtanˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui hk'aˬ hk'e te dawˇ-a kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aˇ dawˇ-a kaꞈ, hk'aˬ hk'e te dawˇ-a kaꞈ, yawˇ hui dawˇ-a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve. Chi pa taw yawˇ hui htaꞈ Saˍtanˍ uˉ peunˍ chehˇ ve k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te laˇ g'a ve lehˬ, oˇ kaˬ lo mui-a leh yawˇ venˇbaˆ taˍ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, yawˇ hui chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ laˬ, Yeˍsuˆ hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ cuˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ lo bvuhꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ ceuˬ, tcuhˉ kuiˬ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bvuhꞈ chehˇ ve, haˉ k'oˆ k'oˆ ma nawˬ haˉ k'oˆ k'oˆ ma k'oˆ leh ca k'oˆ la ve chaw teˇ g'aˇ nyi k'o, nawˬ chaw pehꞈ paˍ, nawˬ shu miˇ shu yaˇ teˇ kaˇ-o ve, teˇ g'aˇ ca k'awꞈ nyi la k'o, nawˬ chaw hk'awˇ paˍ nawˬ shu mawˇ hk'awˇ-a ve, nawˬ chaw heˍ paˍ nawˬ shu a heˍ ve, nawˬ G'uiˬsha a heˍ ve, a shu nyi la k'o, yawˇ ca nyi la ve teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ bvuhꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve k'o, chi Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ peuˬ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ ve naˉ, chi ve kaꞈ hpehꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve teˇ pawˆ a shu kaꞈ biˇ lawꞈ maˇ g'a, maˇ biˇ lawꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi a shiˍ-a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ laˬ ve. Chi pa taw yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te ve chaw le. Laꞈ sheh hk'aw haˉ pui kaˬ leh k'awꞈ hpehˇ baˬ-oˬ kaꞈ, awˬ bon maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, teˇ law law maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ chaw chaw, maˇ k'oˆ Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw, maˇ k'oˆ mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ maˬ htaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ na g'a, ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, ngaˬ hui chi mehˆ shiˍ mawˬ ve ceh nyi leh venˇbaˆ taˍ leh k'oˆ ve teˇ hpaˍ te k'o, ngaˬ hui chi laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ kaˬ ve a shuˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le, venˇbaˆ cawˬ ve chaw htaꞈ baˬ hpehˇ tuˬ awˬ pon hk'e le hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ laꞈ sheh hk'aw haˉ pui shiˍ kaˬ sheˍ laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ chi maˇ kaˬ cawˇ k'o, hpehˇ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh awˬ lawn peu teˇ maˬ g'a mawˬ ve le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, nyiˇ law teˇ law nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hk'aw lo ca cawˬ maˇ g'a ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ lawn yawˇ maˍ taˍ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn cawˬ ve yoˬ. Shu awˬ hk'oˆ venˇbaˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ g'a taˍ tuˬ, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ k'o, shu kaꞈ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ biˇ lawꞈ ve pa taw, awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui shu htaꞈ tsuhˇ piˇ kawˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, shu nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ tsuhˇ k'awꞈ kawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ maˇ dawˇ nyi leh, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˆ pfuhˇ htaꞈ nawˬ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui a shu yawˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ cawˬ taˍ ve kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ viˉ nawˬ nyi htaꞈ nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mehˆ pfuhˇ htaꞈ ngaˬ yuˬ tawˆ a shaˍ tehꞈ ca k'oˆ ve le. Heˍ puiˉ ve chaw hui-oˬ, nawˬ ve mehˆ shiˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve toˉ laꞈ lonˉ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ tawˆ sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi ve mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ taˍ ve mehˆ pfuhˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te yuˬ tawˆ tuˬ nawˬ hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Toˇ laꞈ lonˉ chi ve aꞈ, mehˆ shiˍ hk'aw cawˬ ve toˇ laꞈ lonˉ aꞈ yuˬ baˬ htaˇ, shu ve mehˆ shiˍ hk'aw ve mehˆ hpuˉ hk'aˬ hk'e te yuˬ baˬ g'a tuˬ ve htaꞈ nawˬ mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, mehˆ shiˍ hk'aw lo toˇ laꞈ lonˉ hoˆ a ve kaꞈ shu aꞈ k'awꞈ mawˬ sheˍ ve laˇ. Nawˬ hui mehˆ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaꞈ loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ cawˬ ve kaꞈ, oˇ ve aꞈ k'o maˇ mawˬ mawˬ te leh shu aꞈ k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a, chi hk'e maˇ g'a te. Nawˬ ve yaꞈ kuiˬ awˉ lawˉ peuˬ mawˬ htaˇ shu ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ nawˬ mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi k'o, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi a shu laˬ le k'o, shu aꞈ maˇ cawˬ law. Neˇ maˇ nyi paˍ, neˇ maˇ mawˬ paˍ awˬ hk'oˆ tiˉ cawˬ ve law. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw hk'e, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi hk'e yawˇ yehˬ k'oˆ chehˇ leh, lehˬ oˇ yehˬ jaˇ lo nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ paˇ lo ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ mawˇ tcuh huˉ ve nyi leh, a lo yaˇ miˇ ma chi k'oˆ ve chaw bawˬ ma veuꞈ hk'a tsuhˇ kaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ hk'a pawˆ-e maˇ tsuhˇ mawˬ, awˬ nyi hpfuhˇ-e ve chi huˉ-e ve teˇ kaꞈ shiˉ keuˇ tiˉ te ve. Hk'aˬ nyi pawˆ tsuhˇ huˉ kaꞈ chaꞈ chiˆ tiˉ te mawˬ, mawˇ tsuhˇ maˇ pawˆ ve chaw bawˬ ma chi k'oˆ leh, teˇ shawˉ teˇ shawehˇ le venˇbaˆ taˍ ve chi yaˇ miˇ ma chi. Chi pa taw leh, oˇ teˇ shawˉ gaˬ leh awˬ hk'aw leh k'awꞈ nyi-a htaˇ, po htoˇ chi teˇ pawˆ lehˬ, yaˇ miˇ ma chi chaw bawˬ ma maˇ heˆ law, mawˇ hk'a pawˆ-e tsuhˇ law vaˬ k'oˆ chehˇ te ceˇ. Hk'e te leh awˬ hpawˇ chi htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le, Awˬ pa k'ai mehˆ htaꞈ-oˬ, yaˇ miˇ ma mawˇ tsuhˇ maˇ pawˆ mehˆ. Nawˬ nyi-a ve mehˆ g'uiˇ chi ve shiˉ keuˇ-e te pa taw shu ve mawˇ shiˉ keuˇ mawˬ ve, nawˬ teˇ shawˉ teˇ shawehˇ chi hk'e tiˉ k'oˆ hk'e jaˇ leh, ngaˬ mehˆ g'uiˇ htuꞈ shiˆ-a ve yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Leh ngaˬ hui nyi paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo hoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, shu ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ maˇ g'a ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve. Hk'aw pui hk'oˆ lo maˍ ve bon maˍ hkawˇ a cuˇ leh ngaˬ hui Russia ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ Leo Tolstoy, Yeˍsuˆ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve chi htaꞈ cuˇ leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ k'oˆ leh, suhˉ jehˬ ve shaˉ naˉ kaꞈ maˇ loˍ, naˆ taˆ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ ve k'oˆ ve yawˇ dawˇ nyi taˇ jaw ve naˉ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ meh shu ve yaꞈ kuiˬ aˬ taˍ kaꞈ maˇ mawˬ leh venˇbaˆ maˇ taˍ-oˬ ve leh laˇ k'oˆ ve na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaꞈ sheh yaˇ miˇ ma maˇ te yaꞈ ve laˇ. Maˇ te yaꞈ-oˬ, hk'aˬ hk'e te shiˍ ve laˇ-oˬ, chi hk'e te te yaꞈ ve chaw meh Yeˍsuˆ meh venˇbaˆ maˇ taˍ ve laˇ, venˇbaˆ maˇ ca ve laˇ, maˇ ciˍ yaꞈ ve laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ la ve maˇ heˆ awˬ le. Yaꞈ ve chaw a k'o yaꞈ ve tehꞈ g'a beˆ maˍ ve yoˬ. Nawˬ chaw yaꞈ ve co-e nawˬ chi te ve maˇ cawˇ. Chaw liˇ chaw hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ. Hkriꞈ yaˇ mawˬ ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ cawˇ. Bon liˇ sheˉ liˇ kaꞈ maˇ cawˇ. G'uiˬsha kaꞈ maˇ cawˇ. Chi ve awˬ g'a k'oˆ maˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ maˍ leh peuˬ ve maˇ heˆ. Maˇ cawˇ, chi ve te ve, chi hk'e te htaiˇ cawˇ ve, chi hk'e k'awꞈ te. A hkoˆ e k'awꞈ piˇ ve naˉ, maˇ cawˇ k'oˆ a leh, shiˆ baˬ ve maˇ heˆ. Chi te ve maˇ cawˇ mehˍ, chi hk'e g'a te ve haˉ k'awꞈ te. Cawˇ ve k'awꞈ te tcuh ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shu venˇbaˆ te ve mawˬ kaꞈ, nawˬ venˇbaˆ te ve law, nawˬ chi maˇ daꞈ, moˬ naˆ awˬ hk'aw k'ai loˬ maˇ k'oˆ. Nawˬ chi hk'e venˇbaˆ te k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw gaˬ tuˬ ve, chi daꞈ ve k'awꞈ te, daꞈ ve te k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve, chi hk'e k'awꞈ te beˆ maˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve g'a mawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e yaˇ miˇ ma chi g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve aꞈ nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˇ maˬ tawˆ la ve k'oˆ ma. Ngaˇ maˬ oˇ ve hk'aw lo awˉ peu teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma ve le tehꞈ k'oˆ k'o, maˇ te yaꞈ ve chaw lehˬ te yaꞈ ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. K'o maˇ te yaꞈ ve chaw lehˬ te yaꞈ ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ g'a ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ma taw haˉ pui shiˍ maˇ baˬ le. Venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˉ lawˉ peu baˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ma taw maˇ baˬ le. Yaꞈ ve cawˬ ve pa taw k'o, chaw yaˇ chaw chaw k'oˆ ve chaw, paw hkuˇ kaꞈ Hpaˍriˍsehˇ kaꞈ Liꞈ hpu shiˍ paˍ hk'aˬ hk'e ve chaw kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ chaw chaw awˬ hk'aw leh chaw yaˇ chaw chaw suhˉ jehˬ maˇ g'a k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ jehˬ g'a ve yawˇ maˇ yaꞈ ve chaw law. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ suhˉ jehˬ g'a ve yoˬ. Yawˇ suhˉ jehˬ ve lehˬ, luˬ tuˬ awˬ pon jehˬ ve maˇ heˆ, daꞈ tuˬ awˬ pon jehˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'eun hpehꞈ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ chi g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ pa taw, awˬ hk'eun chaw chaw lehˬ venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve chaw k'awꞈ gu daꞈ tuˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ taˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ shaꞈ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23 k'o, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ mi taˍ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ venˇbaˆ te leh venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve chaw, chaw te maˇ g'a. Chaw hk'aˇ chaw ce ka leh kaꞈ maˇ g'a, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ na yuˬ leh kaꞈ maˇ g'a. Venˇbaˆ maˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ htehˆ ngaˬ hui g'a tuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh ve, shehˍ nyi tuˬ leh k'awꞈ te tu la ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, chaw yaˇ chaw chaw htaiˍ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi ve awˬ hk'aw leh Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chi yoˬ. Nuˇ hk'aˇ nuˇ htaiˍ hk'awꞈ ve te maˇ g'a. Ngaˬ ceh tiˉ te laˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ leh aˬ htoꞈ ma le k'o, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve hk'e le te nyi cawˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te nyi le? Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nyi ve. Chaw moˍ chaw cuˇ hpoˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ haˉ chawˇ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ veu laˇ leh awˬ k'aw ji lo teh leh, hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ na, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ k'o a, oˉ k'oˍ a beh a beh tuˬ yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o chaw pehꞈ ma chi hk'e kaꞈ ca te ve, cawˇ ve shu yuˬ g'a ve k'oˆ paˍ k'oˆ a k'oˆ tuˬ yoˬ na. Chi hk'e le venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te nyi le? Cawˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ Moˉseˍ ve awˬ liˇ teh ve hk'e yawˇ te ve pa taw, yawˇ lehˬ yaꞈ haˉ pui baˬ cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e maˇ te nyi. Ha k'aˉ ve hk'aˬ hk'e te leh chi ma ponˬ piˇ g'a tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ venˇ hk'aw chehˇ a ve kaꞈ, shu ca behˇ piˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ meh maˇ kuˬ ve leh kuˬ k'o g'a ponˬ k'oˆ a ve a. Liꞈ hpu hk'aw oˇ hk'e k'oˆ a ve, ha maˇ kuˬ yawˇ dawˇ nyi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ g'a tuˬ le? K'oˆ gaˇ ve, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ pa taw cawˇ a ve yoˬ, hkanˍ piˇ-oˆ maˇ k'oˆ, ha k'aˉ leh ponˬ piˇ g'a tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nyi ve. Tawˇ pa haˉ ngaˬ hui na g'a tuˬ g'a k'oˆ k'o, seˇ hkaˇ lo k'ai ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ geh ca maˍ e ve, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ca maˍ e ve, saˍ laꞈ k'oˆ la ve, naˉ nawˬ aꞈ nyi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le? Caˇ tuˬ caˇ leh choˬ kaˬ lo haw naˍ jaˇ htaꞈ naˍ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ, nawˬ htoꞈ ma caˇ le, aˉ hpeꞈ caˇ maˇ jaˇ ve. Cawˇ ve yehˬ, nawˬ aˉ hpeꞈ caˇ ve pa taw nawˬ awˬ hpfuhˇ naˬ ve yehˬ, suh piˇ. Saˍ laꞈ g'awˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ le. Chaw naˬ laˬ k'o nawˬ aˬ htoꞈ ma te leh htoꞈ ma naˬ ve le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ na, na k'o, saˍ laꞈ g'awˬ chi htoꞈ ma k'oˆ le, maˇ kehˬ a. Shu laiˉ g'aˇ kaꞈ nawˬ hk'e te naˬ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ dawˬ a k'o na e ve yoˬ, hkehˇ ve yoˬ, aˬ moˍ hkehˇ ve yoˬ, shawˉ pawˍ hkehˇ ve yoˬ, hpaꞈ nyi hkehˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ dawˬ a. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ keu a laˇ te a laˇ hkehˇ ve yoˬ, daꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'awˬ lehˬ chaw naˬ laˬ k'o nawˬ chi hk'e ca te ve nawˬ suh piˇ k'oˆ ve saˍ laꞈ g'awˬ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Na e tuˬ awˬ pon ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo maˇ kehˬ ne k'oˆ leh, nawˬ aꞈ nyi ma sha tuˬ tawˇ yaw leh nawˬ aꞈ naˬ ve na e tuˬ gu laˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e te ve ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ te a ve aꞈ, venˇbaˆ te ve pa taw nawˬ g'a hkanˍ ve, nawˬ hkanˍ cawˇ ve nawˬ hkanˍ loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'awˬ yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui a na g'a ve ngaˬ hui venˇbaˆ chi hk'aˬ hk'e te g'a ponˬ tuˬ yawˇ te laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Lehˬ oˉ k'oˍ meh k'o oˉ k'oˍ caˇ ve, mehˍ tu k'o mehˍ tu caˇ ve, chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ k'o daꞈ la tuˬ ve maˇ dawˇ nyi, yaꞈ k'o yaꞈ k'o haˉ te yaꞈ a loˬ. A ciˉ te hpiˇ k'o ha meuˉ lehꞈ a loˬ. Ha meuˉ caˇ loˬ caˇ yoˬ, meuˉ a loˬ caˇ loˬ. Chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve a nyi leh ha meuˉ k'oˆ ma caˇ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, ha k'aˉ piˇ leh uiˍ ve venˇbaˆ i k'ai tuˬ, i ve venˇbaˆ mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon te ve a chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˇ dawˇ nyi. Chi hk'e maˇ dawˇ nyi ve chaw, oˉ k'oˍ meh oˉ k'oˍ caˇ, mehˍ tu meh mehˍ tu caˇ ve chaw, awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon maˇ dawˇ nyi, ponˬ piˇ ve awˬ liˇ maˇ cawˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˇ hk'e maˇ heˆ, maˇ heˆ mehˍ. Htoꞈ ma pa taw hk'e hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ ma, taˇ k'awꞈ caˇ loˬ ehˍ, ehˍ naˆ tsuhˇ chi dawˬ a ehˍ, daꞈ e tuˬ ve yoˬ ehˍ. Daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve venˇbaˆ ponˬ e leh chaw daꞈ hpehꞈ la tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve htaˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, nyi ma taˍ hk'aˇ mvuh jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ sheh htaˇ venˇbaˆ te leh shu shiˍ veu laˇ ve yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ ဒုတိယအခွင့်အရေး le, second chance piˇ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, nawˬ a shaꞈ a teꞈ ve awˬ suhˉ teˇ pawˆ naˉ, nyiˇ pawˆ maˇ heˆ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ, nawˬ chi hk'e te ve pa taw shu yuˬ g'a ve, nawˬ a shu haˉ pui baˬ tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e te hpehꞈ k'ai tuˬ mehˆ, nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ pa tuˬ ve, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yaw piˇ ve tawˇ hkawˇ chi hk'e leh, ngaˬ htawˇ nawˬ htaꞈ maˇ ciˍ yaꞈ k'ehˉ loˬ, venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te. Teˇ hkawꞈ venˇbaˆ te laˇ leh gaˬ la-oˬ ve, a hk'oˆ yehˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve, teˇ pawˆ taˇ k'awꞈ te loˬ mehˍ. Shu teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ haˉ pui maˇ baˬ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ baˬ. Chi hk'e taˇ k'awꞈ te, chi hk'e taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve, a hkaw-anˬ teˇ pawˆ piˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi liꞈ teˇ pawˆ maˇ heˆ, liꞈ na leh maˇ awˍ k'o, nawˬ chi maˇ cheuˬ loˬ taˇ heˆ loˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, teˇ hk'awꞈ k'awꞈ henˇ a nyi sheˍ ne, teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ a nyi sheˍ ne, teˇ pawˆ k'awꞈ te a nyi sheˍ ne k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, a hk'oˆ yehˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ tuˬ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e ngaˬ hui awˬ hk'aw a cawˬ tuˬ ve, peuˬ ve naˇ naˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw a htoꞈ ma g'a mawˬ le k'o, yawˇ chi yaꞈ ve te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ k'o, chi venˇbaˆ te ve k'oˆ leh venˇbaˆ yaˇ maˇ mawˬ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh ha k'aˉ piˇ ve, yawˇ te gaˇ leh te a ve naˍ, maˇ te gaˇ leh te a naˍ, yawˇ chi maˇ shiˍ leh te a ve naˍ, yawˇ chi chi hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Hpaˍriˍsehˇ k'o tiˇ pehˍ-oꞈ, haˉ pui baˬ pehˍ-oꞈ, haˉ baˬ pehˍ-oꞈ k'oˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ na g'a piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ venˇbaˆ te ve pa taw chi hk'e g'a hkanˍ ve, venˇbaˆ maˇ te k'o chi hk'e maˇ g'a hkanˍ taˍ k'o, venˇbaˆ maˇ te-o ve a shaꞈ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve yoˬ. Aꞈ taˆ-e hkanˍ maˇ hkawˇ k'o, aꞈ taˆ-e hkanˍ g'a te ve yoˬ naˉ. Chaw teˇ g'aˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e g'a te ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, yaꞈ-oˬ ve pa taw, ciˍ yanˍ piˇ loˬ, venˇbaˆ taˍ loˬ, meuˆ loˬ, chi hk'e k'oˆ tuˬ ve chaw cawˬ tuˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ. Lawˬ sheˍ. Yawˇ htaꞈ daꞈ ve te tuˬ teˇ pawˆ a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ-a nyi sheˍ. Chi hk'e haˉ pui baˬ loˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo maˇ baˬ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ k'awꞈ gu cawˬ piˇ ve, chi hk'e ve chaw nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ nawˬ aꞈ ponˬ laˇ-oˬ ve mehˬ, hk'a peu-eˬ nawˬ daꞈ k'ai peuˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ hk'e te loˬ maˇ k'oˆ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Taˇ k'awꞈ te mehˬ, taˇ te tehˬ tehˬ mehˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu pa leh awˬ suhˉ k'awꞈ gu te-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi, venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ chi ponˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ la tuˬ te piˇ htaˇ hehꞈ ponˬ k'ai ve. Chi pa taw, chaw chi yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ lehˬ, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve. Aˉ ciˍ ku hk'a shuˍ awˬ pa awˬ e pehˬ k'awꞈ lawˬ k'ai pa taw, yawˇ htaꞈ pehˬ k'awꞈ lawˬ k'ai ve. Awˬ pa awˬ e k'awꞈ k'o, awˬ yaˇ k'aꞈ k'awꞈ ve, hpaˇ naˆ k'o yaˇ naˆ ve k'oˆ ve hk'e le naˉ ne le, awˬ pa teˇ gaˬ awˬ yaˇ nyiˇ gaˬ k'oˆ ve hk'e le ve chi hk'e ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ve chi hk'e nyi maˇ mawˬ. Nawˬ teˇ pawˆ chi ma teˇ pawˆ te ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ sheˍ. Taˇ ponˬ piˇ loˬ, haˉ pui baˬ hpehˇ loˬ, yawˇ maˇ k'oˆ le. Yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ taˍ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hk'a biˇ cawˬ ve, neˇ haiˬ ciˍ yanˍ ve awˬ hawˉ lo yawˇ hui maˇ te gaˇ kaꞈ venˇbaˆ g'a te chehˇ ve, chi ve a ponˬ g'a tuˬ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mawˬ ve. Chi pa taw yaˇ miˇ ma chi kaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, nawˬ aꞈ lehˬ teˇ pawˆ ponˬ piˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te tuˬ sheˍ. Chi teˇ pawˆ chi hpaˆ te hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ oˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ te tuˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ dawˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ venˇbaˆ a taˍ leh a yeˇ yuˬ piˇ ve aꞈ kehˉ, ponˬ piˇ leh daꞈ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ hk'awˇ jaw kaꞈ taˇ hk'awˇ loˬ. Teˇ pawˆ luˬ jaw kaꞈ taˇ luˬ loˬ. Teˇ pawˆ yaꞈ jaw kaꞈ taˇ yaꞈ loˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ, nawˬ awˬ pon a hkaw-anˬ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, htaꞈ ma le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ yawˇ awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te-a laˇ, haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ te-a laˇ. K'oˆ gaˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te-a k'o, yawˇ chaw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chaw daꞈ ve leuˆ yuˬ te k'o daꞈ k'ai tuˬ ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'o lehˬ, yawˇ a shu haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ ma chi yawˇ g'a leuˆ yuˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ g'a leh, yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˉ kaꞈ maˇ bvuhꞈ maˍ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ piˇ ve, g'aꞈ yuˬ toˇ taˍ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ k'awꞈ paˇ e leh, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ shu venˇbaˆ taˍ leh haˉ chawˇ te leh, shu shawˍ baˬ ve g'a hkanˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon maˍ kuiˬ lo k'ai leh te piˇ g'a ve hk'e daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ te k'ai ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui g'a leuˆ tuˬ ve cawˬ ve, a suˉ yaꞈ hk'aˬ ve a heuˆ a le. Ngaˬ hui တပ်မတော်ကာကွယ်ရေးဦးစီးချုပ် k'oˆ ve hk'e naˉ, ponˬ laˬ ve a suˉ yaꞈ chi teˇ hkui ve a suˉ yaꞈ tehˆ a nyi hk'aˬ ve a heuˆ a le, hk'aˬ ve daꞈ a le. Oˇ ve daꞈ ve chi ve daꞈ ve kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e a shu daꞈ dawˇ k'o chi ve htaꞈ g'a leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon law le k'o, ngaˬ hui leuˆ yuˬ a ve lehˬ, yaꞈ shawˉ keu a leh yaꞈ shawˉ leuˆ a chi awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ vuiˇ suhˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, oˇ vuiˇ suhˍ k'ai tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leuˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, chi ve chi cawˇ tuˬ loˍ ve law. Leuˆ yuˬ ve yaꞈ e leh awˬ piˍ hk'aˇ k'awꞈ k'ai k'o lehˬ, luˬ k'ai tuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ ve cawˇ e leh daꞈ k'ai k'o lehˬ, daꞈ k'ai tuˬ ve k'o, yaˇ miˇ ma chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve leuˆ yuˬ ve cawˇ e ve chaw Pawˇtiˇhpaˍ awˬ hawˇ ve awˬ hpawˇ ehˉ te-a laˇ? Pawˇtiˇhpaˍ awˬ hpawˇ lonˉ naˉ, Yoˇsehꞈ awˬ hpawˇ ehˉ te-a laˇ? Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lonˉ awˬ hawˉ ve jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te a laˇ. Yawˇ g'a leuˆ yuˬ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ Yoˇsehꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve, yawˇ leuˆ yuˬ ve chi awˬ yawˇ htawnˍ hk'aw lo gaˬ e kaꞈ, leuˆ yuˬ cawˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'oˆ jawˇmawˇ awˬ peuˬ k'o hawˉ yehˬ hk'aw uiˍ jaˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Moˉseˍ g'aꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ Heˍbrehˇ chaw hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw geh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ yaˇ miˇ k'oˆ leh Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve aˉ yaˇ yuˬ a laˇ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ laˇ. Teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve yoˬ. Moˉseˍ g'a daꞈ jaˇ ve leuˆ yuˬ taꞈ leuˆ yuˬ g'a taˍ ve. Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Ruˇhtaˆ, yawˇ ve awˬ hpawˇ suh, yawˇ ve awˬ pi ma kaꞈ mawˇ law. Awˬ pi ma k'oˆ ve naˉ hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ nyi piˇ le k'o, ngaˬ awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ k'awꞈ paw kaꞈ nawˬ law heuˆ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve, chi hk'e ceh ceh dawˇ nyi piˇ ve nawˉ miˬ chi Ruˇhtaˆ. Chi pa Ruˇhtaˆ yawˇ dawˇ nyi ve, ngaˬ lehˬ Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ aˉ leh, chaw haˉ paˍ daꞈ daꞈ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ kaꞈ g'a tuˬ sheˍ. Yehˬ k'a k'awꞈ taˍ leh yaˇ hk'a biˇ paw k'ai g'a tuˬ ve chi htaꞈ te a laˇ. Maˇ heˆ k'o chaw mawˇ mawˇ la leh haꞈ shaˉ paˍ maˇ cawˬ ve awˬ pi ma hk'aˇ suh g'a ve awˬ pi ma haꞈ shaˉ piˇ a laˇ k'oˆ ve leuˆ yuˬ tuˬ chi htaꞈ g'a k'awꞈ leuˆ htaˇ, Ruˇhtaˆ kaꞈ leuˆ cawˇ e ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ hk'eun hk'aw ve awˬ e lonˉ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw lo ve meh maˍ laˇ Raˍhkaˆ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˬ chehˇ ve awˬ hk'oˆ g'a kaˇ ve chaw jaˆ laˬ ve hk'oˆ kaˇ ve chaw jaˆ k'oˆ ve laˬ ve ca nyi nyi la ve, chaw jaˆ chi nyiˇ chi ve htaꞈ yuˬ a leh oˇ Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ htaꞈ aꞈ piˇ a k'o, Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ yawˇ a taˍ uiˍ laˇ leh nawˬ chaw jaˆ maˇ haꞈ shaˉ chaw jaˆ yuˬ piˇ laˇ pa taw k'oˆ leh shu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ leh paw sha ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. G'uiˬsha ve chaw chi G'uiˬsha awˬ tehˬ na chehˇ ve tehꞈ shiˍ leh nawˬ hui laˬ k'o ngaˬ hui ve yehˬ k'a ponˬ laˇ mehˍ. Yeˍriˆhkoˇ venˇ te luˬ k'o ngaˬ hui yehˬ k'a ponˬ laˇ mehˍ k'oˆ leh chi ve a k'awꞈ leuˆ yuˬ a htaˇ awˬ tehˬ na leuˆ yuˬ ve cawˇ e ve. Cawˇ e pa taw yawˇ awˬ to kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ pi lonˉ awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi, Saˍlaˍmonˍ htaꞈ heuˆ leh oˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Awˬ kaˍ nawˬ lehˉ kaꞈ cawˬ. K'o k'o, leuˆ yuˬ ve teˇ maˬ chi awˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo nyiˇ maˬ cawˬ laˇ k'o g'a leuˆ yuˬ ve hk'aˬ ve leuˆ a le. Ngaˬ hui leuˆ ve chaw oˇ k'ai hk'a lehˬ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. K'o yaˇ miˇ ma chi ve kaꞈ moꞈ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ leuˆ ve cawˇ e leh yawˇ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ k'ai ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ laꞈ sheh hk'aw lo haˉ pui shiˍ kaˇ sheˍ laˇ. Haˉ pui shiˍ kaˇ ve k'oˆ ve chaw, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve, shu aꞈ baˬ hpehˇ tuˬ ve, shu aꞈ luˬ tuˬ ve le, a shu yawˇ awˬ to cawˇ ve, a shu yawˇ awˬ to daꞈ ve, a shu yawˇ awˬ to venˇbaˆ maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ te ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haˉ pui shiˍ chi hpehˇ baˬ yoˬ. Haˉ pui shiˍ maˇ kaˇ ve ceh tiˉ maˇ k'awꞈ lawꞈ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo hk'a biˇ biˇ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve teˇ mehˆ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ k'awꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hkui aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. ဒုတိယအခွင့်အရေး, teˇ pawˆ daꞈ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ awˬ pon, teˇ pawˆ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tuˬ, teˇ pawˆ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'oˆ tuˬ, teˇ pawˆ cawˇ ve htaꞈ k'awꞈ leuˆ tuˬ, a hkaw-anˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, a hkaw-anˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh k'ai tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ na g'a laˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e yaˇ htaꞈ haꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ g'a hk'e ngaˬ hui htawˇ, na g'a leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve cawˬ piˇ a veuˬ. K'awꞈ gu ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, daꞈ la ve tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ awˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ, oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ k'o, teˇ pawˆ daꞈ ve hpawˇ k'awꞈ gu k'ai a veuˬ. Caꞈ tuˬ ve aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ piˇ leh cawˬ tu piˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ leh hk'a gaˬ leh tuˬ ve htaꞈ pa taw, cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ cuˇ awˬ kaˍ lo teˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw chi tawˇ loˇ jaˇ ve yoˬ. Shu tiˉ mehˆ ngaˬ kaꞈ mawꞈ k'aw tawˇ loˇ jaˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o, maˇ dawˇ nyi teˇ g'aˇ k'oˆ tawˆ piˇ a pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ nyi ma naˬ jaˇ ve, saˍ laꞈ Hpiˇliˇmonˍ chi hk'e k'oˆ laˇ ve k'oˆ leh hpehꞈ bawˬ jaˇ ve cawˬ kaꞈ, ngaˬ awˬ to kaꞈ shaꞈ tiꞈ hk'a biˇ te tuˬ loˍ jaˇ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shaꞈ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, yaw cawˇ ve tawˇ maˇ yaw cawˇ ve tawˇ, k'oˆ cawˇ ve tawˇ maˇ k'oˆ cawˇ ve tawˇ, te cawˇ ve k'o maˇ te cawˇ ve, pehˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi Taˇ vaiˇ. Haˉ pui shiˍ g'awˇ a ve chaw hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Haˉ pui shiˍ ka ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Haˉ pui shiˍ baˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh, vaˇ vaiˇ taˇ dawˇ cheˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Awˬ leh meuˇ ve a poˍ ehˉ awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ hk'e leh peuˬ g'aˇ gaˇ ve chi awˬ htoꞈ ma le k'o, shaˉ hteˇ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ ve liꞈ henˇ cuˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ lo shaˉ hteˇ yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ liꞈ guiˇ chehˇ ve awˬ paˇ lo, haˍ g'awˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ liꞈ cuˇ yehˬ chehˇ henˇ maˇ g'a yawˇ haˍ g'awˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chaw le, maˇ hkawˇ k'o yeˬ hkehˇ chaˇ-oˬ naˉ, a ngeu chaweh caˇ tuˬ ve ice cream te a ve pfuhˇ a leh ca hawˇ ve ceˇ. Teˇ hkui gaˬ leh hkuiˉ nuˆ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh awˬ kiˇ k'ehˆ te leh, shaˉ hteˇ lonˉ yaˇ teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ. Hk'aˬ ma hpfuhˇ cawˬ le, ngaˇ ha ve cawˬ k'oˆ ve. Chi aꞈ kehˉ pon ve maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve. Shehˆ ha ve cawˬ k'oˆ ve. Yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ htoꞈ ma dawˇ le. Po htoˇ po htoˇ veuꞈ ve k'aˇ ve chehˇ ve cawˬ ve leh henˇ ve a nyi k'o, chi hk'e ngaˇ ha ve a vuiˬ caˇ cawˇ ve, chi hk'e shehˆ ha ve a maˇ na caˇ cawˇ ve, chi hpaˇ chaw tuˬ chaw chaꞈ chaw chiˆ. Yaˇ paˍ ehˉ chi yawˇ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve ceˇ, a ngeu hawˉ paˍ chi. Hk'e yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ ma haꞈ htaw hk'aw hk'aˆ keu ve, ngaˬ maˇ vuiˬ caˇ k'o ngaˬ e deˇ la ve, ngaˬ maˇ vuiˬ caˇ gaˇ hk'e kaꞈ hehꞈ k'oˆ leh, shehˆ ha ve teˇ maˬ pehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Shehˆ ha ve teˇ maˬ piˇ laˇ ve, yawˇ hpu piˇ ve, ngaˇ ha ve piˇ a ve, nyiˇ ha taˇ hk'awꞈ laˇ loˬ. Ngaˬ hui liꞈ guiˇ chehˇ ve nawˬ kaꞈ liꞈ guiˇ gaˇ tuˬ yaˇ ngaˬ hui hk'e yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw, k'o ngaˬ hui caˇ k'o nawˬ kaꞈ caˇ gaˇ tuˬ ve, nyiˇ ha ve nawˬ caˇ gaˇ k'o caˇ, maˇ caˇ gaˇ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw yuˬ k'oꞈ-e k'oˆ leh, yaˇ paˍ chi shehˆ ha ve yuˬ leh k'ai ve yoˬ tehꞈ k'o, chaw teˇ g'aˇ ve taˇ heꞈ, chaw teˇ g'aˇ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ ceh nyi leh, dawˇ cheˆ shawˍ cheˆ maˇ hpehꞈ. Oˇ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a nyi tuˬ loˍ ve chaw, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Chi pa taw a shu htaꞈ maˇ k'oˆ lehˬ, haˉ chaw te chehˇ ve yaˇ miˇ htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ, shu htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ taˍ k'o shu ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui haˉ pui shiˍ kaꞈ yuˬ baˬ veuˬ. Nyi ma hk'a peu-eˬ g'aꞈ teh leh hkui tcuhˉ teh leh lawˬ hkawˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ jiˇ loꞈ-e veuˬ. Ngaˬ hui haˉ pui shiˍ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˬ htaꞈ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ geh k'awꞈ caˉ leh jiˇ loꞈ-e veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ.